imaze igihe ikora, kuvuga ngo nituyitere ibyiyumviro. Ni kubera iki? Mbega hariho abatemera uko muriko murakora? Kuko kuri jewe mbona menga mukora neza, kubera mugenda mugashikira abahuye n'ibyo byago, mugenda mugashikira aho byabereye, mugenda mukabaza inzego, mukarondera impapuro z'aho by'icyo gihe nk'ayo mabara yagiye araba. None icyo nifuza ni ukumenya kuki muriko muratubwira ngo tubaterere, kugira ngo dusobanukirwe, tumenye icyo tuvuga. Murakoze. Umupfasoni wa yaserukiye AVOD, sinafashe izina ryiwe, mugabo na yitwa ni Epiphanie, ni ambasaderi yaje ngaha. Balozi, mwaramutse. Yose nkibona nashaje. Nego ambasaderi Epiphanie aserukiye AVOD yabajije ikibazo gitomoye, naciye ndacandika. Wabajije uti: "Ni kuki CVR ibajije uyu munsi ico twoterera muri méthodologie?" Ngira igihe twakivuga ntiwadukurikiye neza. Twakibajije tubabwira yuko tuvuye mu matohoza yerekeye les victimes, les morts. Abo ba victimes canke abagandaguwe, uyu munsi tugira tubafatanye n'ivyabo vyanyazwe. Twavyise mu gifaransa "connecter les victimes à leurs biens spoliés". Bien amazu, bien amatongo, bien imiduga, bien amafaranga yo mu mabanke. Ico kintu twakibajije, tukibaza abarundi nkamwe, kuko iki kibazo kiri muri complexité, kiri muri complexité. Kubera iki mvuga complexité canke mu bintu bizitanye? Nuko namaze kukivuga, ica mbere, hari abana bavukiye mu nzu bazi ko ari inzu yubatswe na base wabo, bagakura, bamwe mbere bakaja kurongora, abandi bakaja kurongorwa bazi ko basohotse mu nzu yabo ya se wabo. Hariho amazu abantu bihagiye kubera bazi ko atari rwabo, bagaca bayikura n'ingoga bakayadandaza, haciye imyaka 2 bayafashe, 3, 4. Uwayiguze nawe nyine agaca abyumva ko yari yanaka, agaca yikura. N'uwo wa gatatu akiyayikura, igeze ku bantu batatu, batanu, batandatu, indwi. Ibyo tubyita ibizitane. Ivyo bibazo rero ni vyinshi. Tubajije tuti: "Mwoduterera iki?" Nuko tuzi ko ico kibazo kidasanzwe, kuko ayo mazu amwamwe ageze ku wayaguze w'indwi, w'umunani, w'icenda, w'icumi. Nico gituma twavuze tuti: "Mwoterera iki kuri ico kibazo?" Kubera iki twakibajije? Nuko leta yaduhaye ubutumwa bushasha bwahora muri CNTB, terre autres biens, byinjiye muri CVR. Aho rero ngira uraronsa umuco. Ni nk'ivyiyumviro vyova mu bantu. Twebwe turafise méthodologie tumaze gucapa. Mu iyo méthodologie rose ivyiyumviro bivuye mu bantu, irafise ico yunguka kubera ivuye mu bantu benshi twumvirije.